chinchugu neke meligete South Mogrango e county ya Kisii asena mutalire umurimi osimegete chinchugu echiga asa gucunyara ko bagagotwerera mange na gutumanyia mange igori y'uburimi bwe chinchugu anene mono chinchugu echiga na kichigo simekwa nimetaba minto kurwa sensemo ya Nyalibaria semo ya Nyalibaria yonsi bobasi muramanya igori y'uburimi bwe chinchugu ritukolera rante twisaranso ike na bali bonse bali kurwa sensemo ya South Mogrango batasimegeti baisaranse baikemba manyenga chinchugu echiga na kichigo simekwa na anene mono na kichikolendwa kila lituko na kyo murimi ya agokora uburimi bwae mugondo gaiga erinde lichinchugu cyanya akaba kigo gwikira nyumba mwaho gabu abange baino timo maetinga chinchugu chibwate gasi isaranso ikerinde ngo manyime yo muroberi Oboremi N'Obonda okaleta butambe na 100 mumanyi litukolia Jumatatu ensemo ine nusu aso kuchikoemanya mange na kumanya mange igori y'uburimi oboiga genda gutugwatia se mitandao yetu ya Facebook bwana Ndizi TV News na sensemo ya YouTube Ndizi TV News na boga na botomera SMS gwetera se nambe yera se screen ya ogabu ende litinya ko batogusanga sobwamo na kwemanya mange imeyo muroberi yo iga oyo mintokora tebia ngonga ainingo iganga itore na kiekemerie gekwama mbia mono bategereri ba minto so nitukeria rero karibu sana iga tore South Mogrango Tabaka Ward Macharo iga kemerikie chinchugu ngianchire sana n'abantu ba South Mogrango bagianchete sana igo chinchugu chinyinge mono chikorie guga gusi gose isiko chinyinge no chikoruga iga into ichina to kwegarera twateba ichine chinchugu to korosi chinchugu chire rahisi sana kusimeka na inde nawo chira kwange yetoriko chikorera mukibino takeire utatiganchibu atigasi nyinge kwanza rire ntegetangani riroba uikori riroba na nakio kulibeka lakini tutarachikogenda agu samarieta nkorokumeri kwamboka nyakwara iga nonka uburimi nkolema bwechinchugu karibu muigunga buyemore asante bono iga asoborimi obwechinchugu kereke no aligereiri anena mono buna inche Mildred Momanyi nali gocha komanyanga echine chinchugu esengenjo ya mataya ye na buganda kenenda agira ye ngombe kolende bono ayebunu umurimi kora tutebya ngonga na kyo kwaliga ni riroba ryogo chusimeka chinchugu nande rirobeli ndiririli aha mbia mono toriale sana kyaera mataya bado nendagira yechi chiombe mono nabwate protein legumes tiji okwaliga ni mugonda se kubeka chinchugu igo konyolima kwarusia buchafu bonde bwensi borororo erindo atiga asare achenuare fine buchafu bonde na asande rikongiro rire na radio nyari kurirusia kusudio nyore asare agaya ateremei biyaigo ono kero kulima okurusia buchafu bwensi obubeke kando obo marabanko tiara ba tested biyaigo ende teanchetia samarabara manga ali atabwati magina netageta at least karama atabwata ini mono lanyere space tenda tebe asi itothe bona umuchanga utakeire igoseriro baliga niri ndibwato umuchanga ke ndibwato umuchanga ke singe cyumuchanga orongo tigore emberia gwetaime ya time bono nainde kero kwa umuchanga inoro oganeri okurusia chinjugwa sobonge edinde ya kabere nkelinga kero utete guchisimeka nduri kubeka bwoyo lakini talinga no nduri kubeka obwoyo nkobeka buri gutatiga mburi kubeka bogo karaki bogo simekera buna ryo kubeka maybe bando kwasimeka ne no bwoyo eye igente kiria neri ryo korosio mugondo okoleta obwoyo mono buri gwechingoko gwechimbori gwechingurwe kwabeka mugondo bono kero kwabekire mugondo ngonya gotobyara sayu aba narato buya atware gento kebwate calcium na phosphorus achiko achinju echo chinguru yobone kina kitoko kora diririye ikiredi kuriyo gosimeka bono gosimeka gokomera chinju bonturi gochikobeka boyo bono gochikokora ki gochibeka chinju choka isingenchase already nakoreteki natobware niga ekero goskwali miriro beli yawo anda kengarenga igokorema kwaganyiriro beli wachi gosimeka nande ngakikirengi ya gochaka gosimeka chinju gusiga iga tubwate chi season ibere tubwate akuru January mpaka ngomotienyo sta saba alafu yo 8 mpaka around December bono mono yekoba
riri urio mutang'ani uyo January bakanga mutienyo 7 na chiko bachingia utatiga stage no weko yonde na wekoba lakini mbia riri utang'ani kubeka kuru January to around July mutienyo 7 so nago chinchu wechiga riri okwarigania nabo kole mari tang'ani rindo rusi bochabori na indo mae koirora yentonkero tokuruka se munwe omuriro nga haro ya Rusia ya tema korosia saba aororo one inero tokoirorera igon tokurema ase ritang'ani iria kabere bone iria gatatu karo haro ya akiru ononyora umugondo no echogete nore umuya bono totetoire bene asensemo yobusimeki andako totebina kwariga ndi umugondo gwakurire bono gwachakire gusimeka totebia ngo nga kichinchu gwichi gusimekwa spacing na kichikobeku bande mama etina ichinchu gichikorokana anene mono totebina na kiugo chiariga ni kurusikaria ochirete mu mugondo ochaki guchisimeka chinchugu chimbego che chinchugu mono kokorigereria kingotema kora kuruserie ye moga ne roro riere bado kurende ime kerenchu gwere gaiga ye bado nembesere bono eko bengia kero nyegachete kero yomire kwa rusiri mugondo yomire bono kero okonyegacha nere buya kero okonyegacha kerere iga kwamanyaga goikariri bono tete kwenda kuchisimeka kwachirusia kwama chianikira isiko chiaba chiatwara libirera diribuya kwa makuru gwacha gwachisimeka anda kama tukalinga ukuchianikira turo chibona gwachianikirete chikoma chirege ne gisanda gisiko bono ngo ikirenga nintete gocha gusimika bono matukalinga ukuchiomi umai guchireta mugondo nabo gochiomi amatukabere chira somo gaso buyaiga ono gogo chirusiago ogo chira ryoka gochimugondo na gochisimeka ono ryo gosimeka chiri cheime ontoru gosimeka iki kya isiko kyara bono kwa chirusananiri kwa rusiri korugaiga ono gwatigeire ne chinjugo kamili ono chinjugo echikaro kyabeire iga chiomire bono ichina cyo gosimeka ono kero gosimeka okobeka gento tokuruka 30 cm gochinse ndase kubogeka kwanyitigera ribaga kyara ngo chiere yakoraki yaranda na gochinse nabo konyebekere gento buna 5 cm iga gochinse kwanyeri kwachimura irinde aso agochime kusudi yakoraki echikwama kyaro okonyebekerera igoro na bera abete yakoraki tesoka ono gwikonyebeke esoke kurumi ekero gusimeka chinchu gwechi andake nigo gwakebika mago goseni go kubusura chinchu gwechi ogwakebika mago lakini atebera 30 cm asobogare kendo buna 5 cm gochinse irinda bono ryo gwaka no bukombe gochinse lakini tegenda inse mono around 5 cm iga 10 cm kwaenda gochinse kwa makobeka turi kobeka bwoyo ona bokobeka igo umugondo mugima asege tukora chinchugu chi seed sirengo kobeka asege tukora buya kabisa onye gotaete chichukwa machire chingia tori gwetani nabo kobeka kamo onye yagubere sawa lakini mono kobegete yemu na inde chikoma buya nabo chigosoka igotote basige tukoro kubeka yeme mu buyiga ane gwate banga boye buli bwaduka mbuli gusimikero anda kengiye kwagera botari gusimikero kereke tukuligeria enchugu na benga bunenye kende yonse bune yige tuma nere gutumika ubuye kurate byanganda keningiye kwagera elia keroko nyebeka teriko enda yaite chinguru chiri che chinchugu echi chintetere chiri ochi gusimeka bone gento gocha konyora amato agareta manuru buya ona yo kagete chinchugu chao chabekire lakini nsega igancha njira akora bone chini obwoyo bone nga kwari kubekera amato onto bekereti one ko babuya kero kubeka obwoyo bubwa chingoko wechiombe wechimboli obubeke mugondo dikwarusiri maybe totebe onye kwarusiri chinjugu echo round eyo onya kubeka obwoyo obu ono ryocha gusimeka onyora kwarimire kwaburukanirie obwoyo bori kwatwarira obwoyo
Bono gwasimikire tutebe gwakura mugondo kwa wense kwabikikire gitukore njugwa ya mayamo gwakurire kora ntebya ngubulindi kuruga buna kiyo kurinda paka jinjugwe gisoke bono bose baka mucyasokire kimbulire kibuli urakorekera lituko mugunda bugwati bulindi bonde mono utatiga kero kwabikire ngoirera nge ewiki yemo byamanya gosoka kero cyasokire kurunze bono egento ono kurigereria ne obuchafu tokuruka weeds ase gisongo obuchafu obu na obu bwate gasi ono obu na bukoganya kero cyabeire chintamba keigo maybe totebe cyareng'anire iga bona aguna guchaka kuburugera ugotang'ani wakikisha obuchafu obu wakoreki waelire erinde obuchafu obu mbochikoria obuoyo buri boraria buri kwabegete bwecyombe na kindi riri ari gukora into tukuruga competition yani ekwamirania obuchafu koira obwansu gose ne kemeli ona ebina byo kurusi arafu karo usually yue koira konyora angechi wiki 3 kuruo gosimeka na dio ko kuburugero gotang'ani akagwa kole kurwagu na inde echekorange mutienyoyo moiga na ndo mai kuburugera kuruga gubono turi gochikoburugera na inde yaya gochigotiga bono konyora ya cyachakire kurusia chinjugwechi eyibono kyara gochikoburugera bono iga ungochori gochitegora bono gochitiga ngozo tabe chichikolemerwa kabere ryoka gwakorana na biro ne chirochera kabere gwakorana na chachi gokoenda mono okochirusi bono chigochikorwa tutabe gwasimikire andake batiembe omurakero uchire andake nchigania machi konyo gokorwa machi ago gusiarwa machi nabo chigosiarira gutatiganchita etimbura nyinge naro kyaru mutienyerie metang'ani ya ebere iga iyo kachirata kerwe mbura lakini tali mbura nyinge konye beke embura teriko banyinge mono bone yingo ngokonyere ono nyore nga kwasimikire kiangasi kiachire nabo gochisiarira amache lakini tochi amache mange mono edindo chiena chira chiribaga nyare koyana na okoraki nakomera na nkwatete nganturu gusimikira boyo kuri na buto gusiara uboyo bwechombe gose bwechi mboli mugundo gose bunandake etugelio simege tugete na bokore to buchabwa bochu gusiara handake chinchuwe chibono lichia sokire kwa buge litang'ani lya kabere nole to boyo boli bwechi ongoko gosiombe osiare iguru kera to gusiara bweduka teri buya mono eseng'encho teri gochikokonya bono igo egotaka riria kwachirusiri mugondo gose ririo tararusi ririo korema ririo nyore obwoyo obwo obosiare mugondo omae korwokera okorema bono yaochoganania ase amaraba wana kura bwatiraga buturenda somo timokase sementangani ngura tura sensema ya kabere asoguchotera mange iguru ya amaroire ali akonyora chinchuku omwancho muri ali angarete no ende tugutubwatia imiyo morobeli Oboremi N'Obonda astono muri mito simegete chinchuku kuruaga iga South Mogrango asanya alko baga tutebyanga chinchuku etina kichigo simekwa na kuroma tukama tangani mpaka toikire nsemo ya gati tuturagenda somo timokakeigo kuri kura tubwatia semetando yite ya Facebook na Ndizi TV News na boto bwatia sensemo ya YouTube Ndizi TV News na bayo na tumira SMS wetera sina mbeyera sa screen ya ugabu tuturanda somo kakego ngwira na tuli Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate ci computer chikoburukane chirange negwikira chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chiticho chisink nebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing guse kubeke mefreji ya mache buna chipipe na boygo ni chita
sharp mbabwate che chipboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chi tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenege tesini kenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bwomugusi omwanchi omurigereria nande twarura sensemo yende y'omutimo kobo ntwasoira sensemo yende ya kabere asituko chikwenderera kwanera mange igoro y'oboremi bw'echinchugu buna turi no murimi tubweri tukoria rero nanyara ko tebinga chinchugu echiga nkikega neiri ase twakwa na sensemo ntangani twerera mange otebyanga kichigo simekwa naende na kiokora spacing yani korwa chinchugu ende guchia seyende bona sensemo yega nachikonyara ko tebinga amaruire kiari chikonyora andake mbobe kibulia gwetira kerasimegete chinchugu gende ko tubwate semitandao yetu ya Facebook kuna Ndizi TV News asensema ya YouTube Ndizi TV News nabo igona bogo tumira SMS gwetera sena mbiyera screen ya ugabu ende lioli boli ya onde ne mega sekta sen kia Ndizi TV ko se comment ya wenke igona ya ne mega sekta sen kia Ndizi TV isaranso ike otobwati ile tukumanyia mange bono mulimi itu korote byango asena ali konya ko tebyanga enchugugo gwatege sanda kirgisiko kirike enchugu nyene na rusimeka korote byango naseki otasimeke kirnige sanda kiri mwancho mutagererie nchugoye no nyerigereriga astayera atsoke so ekomera igo bono goikonyurusi asege sandeke na inde kero konyerusi asege sandeke nyima etenga abange na omogoteba no muna dirichi asamuiru mogoteba ogochiaka chiaru yaya ogotora nokoboko bono gaiga ogotora nokoboko rinde sandeke umate ndige kiabe kyomo sana kubwati na kio nyetomanyeti na bokorora bono ari ase chiete ngano mochoro ari no kubwatera erinde kwanyata korworo yate kabuya igo ono kero yatekire one enere ekuomigu yamakoraki yamaya gusimekwa igo bono iga omwanchu murigereria kwanyari ko bokorora ikene kigesanda keri asenchugu yale ngeme kibono giatirwe kone karo rigerere tigaiga enchugu nere ye yarure asige sandaime igo bono enchugu nere gusimekwa talige sandeke senge nchatte biringa ige sandeke nigo kerege ko ngeli kwama Yenkabuna yani ike sandeke okengabuna rigena ria kurusko to kurige sandeke rie isko igo kuri kento keri kurume na boy gone enchugu nero yanda kutubwacha tumanyia mangenga agutatiga ibona so gusimeka na ndima nkikerie challenges kichiria wetera asobole myoboiga bono korate byangu nga challenges kichiri okonyora ekero gusimeka chinchugu kero gusimeka chinchugu echiga kero bwata sa nene ekobega sia sana kurigia abantu isengencho iga mono na gagusi biragitambiye migonde toterimenene mona sekera gitakira oncho kere gusimeka ona ige minute nga goikobeka abantu lisagi mugondo bakoreke basimeke nero nebwate gasi kyagera kero gusimeka chinchugu ogotugama nukonge ono konyora anta abangi bakoroserangira batana arosire kero baguchisimeka yobone ikina kigente getangani bono goiko rigia abantu bari omanyetenga wikaba kore usimeka chinchugu eche kera okutugama nkororo gotakeiro konge egia kabere kero ya ikeiro okuburuga kwae ngonga muna okwechibando ogosechingende sengenje turochiere 30 cm apart naende goikoburuge buya edinde tochikotegora chinchugu chiri korunse naende obukombe bwaye mboriko babukombe buno obondo bonene kawaida boko babuli bondo boke bonge gesiri buna boko buruga gobono oyina bie challenge ekora abororo kero gokoraki kero ogusimeka chinchugu echi pamoja bono kero gocha ritkorio okuburuga okwo nabo okuburuga biko esengenje twatebire nga mono tokuburuga kabere kwamanya guchitiga lakini nabo gocha ria gatatu ogocha ri kuchiachakire koba bado nyore nganaki chiweeds ibintu mbiro nende biemereti bitatakiri kobororo bono yabe gasi toko endore senginjo kero kwa chiroro bono chinjugu chiachakire gokoraki kwama bono kogochiko chikuna igongo chiore gochisale igo bono gochiko chitiga erinde njikoraki njigenderera bono gocha kwanya gochirusia na koboko
ariko bono asenara gwatanye gesiri kige gutumika andake ekero gusimika nke siri tool kyo gutumika gusenge siri kyo gutumika ekero gusimika bado ne gesiri ekyo nakyo gutumia gukora ki kurima asenara gwatango gutukomego goko bukungi andake naseki esenge nchonkagerete ngari gwatane bikamago twanara se bituma no gwaka gwakurire ose yaro ne tagete mono gutaka ayokobeka naende nayo gukora ki ugutuberera nari kwa mayanga mwakurire kurwagu mwachira sangaho kyara ko kubeka umuntu maega abeke chinchugu n'uyo ndache gutuberera nabo konyora abange babo konyora bari bakweba lakini ryo ko gutuberera ko nakigokorwa none benchererie bituma gusencherere ngao nero yani buna gwaka igane siri kwabeka enchugu obe iwo gwaka kegima nakubeka kwa kegima nakutuba iga bono asensemo ya amarwaire totebe naro ne challenge ase chinchugu anda kemarwaire kyali akonyora chinchugu naende gusena kyora yatangi amarwaire atali chinchugu ikiga amarwaire narororo mono kero kwabekire totebe kwa rusiri chinchugu kwabekire n'egento kiri na cotton akonyora ibyo bibwata amarwaire ange abwekaine netaba igo chinsanchiro okonyora makonde agocha kera makonde ayo achire igakuria akoria chinjugu korunse meri bono chinjugu okonyora nchiro karaki chiri kwama bono karo yekere gagu oike minute nga o kurenda marabao naro taringe maya bono goika naro nyaire test yocho ororenga na kiogokora urusie ubuchabu buri buri maria erinde bonyare kokogera chinjugu ekinyare kwama gwetera yetera ikana bokurete ryogo onyasiarire erinde akoreke erinde makonda ayo anyare gusira tagendera kuria chinjugu echo kwatebire na makondo ka kuri chinjugu nanda konya marioga amakonda yarire chinjugu echi kirego chikoma guchinse na kianda kora manye ngabona makonde narase ekemerie kiga diri chacha kire ko ba matari abeire na bokorora ikyagera kuchinse meri bado terakora kiteraba bona rieta etekorosia kurende chinjugu echo ono kera makonda yu achira akurie meri eria ono kera alire meri chinjugu chikwoma chitaraika igoto tebenga makonde nara kuri mono ansemo ya amataro naro ngutnyara ma pest sigose ebintu bune bimonye ebintu bune bibiri bigo chibyali amato yagera yachiko sali chinjugu chiriro banse ngobale lakini taliko bamange mna amakonda alianse gochare andake embule nyinge nebe getango gyokogera chinchugo chinchia mabuya usichi chikugunda nsalia kerembulere nyinge terigo chikonyea ibaga yo mutima ukoriria echake gokoraki echake koyana nere echake gokoraki bono gotakerunga embura neroro riri tangani yatu ya chimeri ya soka ya ikase naende ya keana edinde ya tua ya soa kokoraki konyora garara insekwenda lakini kego tue nyinge kabisa okonyora tebwa atinsa kya konyarira banse ryonsirire ritoto aste yego koraki naende akendete ono teri kunyara korosi njugu echu biyaigo one gutaka embura nero yego chayatu naende amayago keigo kwa mayakororo chiagara asense moya ya mangana ya ubuya boli bose kero chichire mugondo andake naende challenges kichiri ogwetera gutatiga marwaire na binte bindi byonse bekwa resire andake nsemo obuibi mbororo ekero changire koba chinjugu nchibwato obuibi sana ikiagera kiracho tokomanya gusumonto orusiri gustara arusi kena bara aende mugondo arusi anya gusumura chi gwetera ikurende nabakunya gusumura gakunya gweta mugondo iko bono ekinabo chikokoraki chikoera ko mugondo tamanyeti nainde onyore
maybe chiombe ebisusu chinguko echikori korunze otarachikomanya onyoe chinguko chiakolire chinjugo na euro chama tokorusi kogaiga kumbe ise chinguko chiarire chiakolire Lote chinguko na chiro chine ni challenge nene sana kabisa kera nchianchete nyendi tu abwate bisusu mbone gabiakeire ne bisusu na bira bimbianchete sana bigo korunze kusama matoka korunze pamoja na matongoli bira anda kena inde mbole ndikibuli bo gukorekana korwe chinjugu chasimete gose emetinyerenga na inde chinjugu chishikoira paka chiame koruna gwasimete litukulitangani bako kwa makwae chikoire metienyi 6 na angichwiki bere gose 3 iyo mono ntebangi metienyi 7 chinjugu chiabeire kwa rusire mugondo onu bolendi boli bororo bonge kabisa litangani kero kwa chisimekire won okoburuga na kukore kwa maana ase chinjugo ochiburuge chibebuya endo irole koburuga kogo kora korwagu bono no kolenda abaibi auto atebire bare aina chiombe nchiro na ochigweka omonto na bagweta ega nichinko bone eyunere ko begasi sana kyaere na bora kagere ngano bwate chinjugu onyole to bwate injugu mugondo anda ke chinjugu chibuna chiriga ekero simegete korwa buna bone go simegete kwa ugaiga ekero ko chigesa na kyugo chirusi kuruliro baime asomonto tamanyeti asera ndi ntanganya nyara ko bagakumanya chinjugu echiga kero rigasa naro okorigia risagiria abantu na richiraru mugondo kyagera egotakeruke koba biya kabisa okorigia abantu bagukoro nyitariri tukeri muhiria kabiri kyagera kigwachakire gochirusi mugondo tachieti gochirusi wango okonyora abandi bachire bakuruseiri mugondo obono wikotware timu enene erinde gende gokonya na inde kero gochirusi wano ndiri kwenda na bukombe mono tokwenda ne uma nero tokolemera kwa kari ase enchugwere iga bas kwa karaki kwangusa dito bono ono rina na otebi ono ga ugwaka no euma kwa makoro gwa karaki kwangusa na inde riri to kwenda kurusi mugondo tukoganyariria kambura kanyira keigo erinde rira bari nye riberi ororo na riri ochikongusa njiri gochigotigara hanse bono kurabwa tiriraga buturagenda somotimo kasensemo yende yakabere ntura na sensemo ya gatata sochuko tutebinga ekero kwa vestiri gosekero gwa tugire chinchugwichi na kyogo chirenda paka chike chiro paka chike mesa yo muntu nyumba omwacho mulire ya gaiga no tokurira ensemo ya kabere yo muruburiga ntura nanda sensemo yende ya gatatu asawo chiko tutebia mangi igoro yo bulimi obwe chinchugu genda kutubwata semitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News ensemo ya YouTube Ndizi TV News na boga na butumira SMS wetera sena mbira se screen yao liboli ya ondia chirani maga seta sen Ndizi TV wagonyo kubwata kamera kende yonsi etuga ende yonsi tetengu tale na boga ntumira SMS yenkego gabu ontegia soli na ndike melikyo bwate go sentugo kyo bwate ngo tale teto na somo tumukakigo ngwira na tule Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula t-shirt chia round neck collar t-shirt chisweta chishati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubu muito chitrack suit chipajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chisoksi chijasi chitai chichisukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kiresi mirut ase namba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonsi nebintu byo gukorera chigosori Ndizi TV ubwansu bw'omugusi
mwancho mulirene na twasoira sensemo ya gatatu asta guchukwanira igoro y'oboremi oboiga anene mona sa guchotebia nga na kirinchu gwechikuru mugondo na kyago nande nkichigo chinchu guchigo konya somobero obu na imwanya bantu genda gwisaranso ikenderi ngumanya mange kurwa gwetera ga asomoro bali Oboremi N'Obonda okole tubutambe na ichimilire mumanyi ensa ya monenu nusu ya magoroba litukolia Jumatatu wano nabo gutobwatia ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News nabo igona bogo ogoto SMS wetera senambe yira ze screen ya ugabu ende tusange asobwamo libo linde lyonse lyo tukuboli omulimiito nabo kuliboli wetera senambe yo e comment ende yonse tukutiga gabu nabo kunjetiga wetera somulimiito gose wetera senambe yira ze screen ya ugabu gose nani chana bo komboli liswali elyo wano mulimiito kora tebya ngonga chinchu gwechiga muna chikoroka naiga andake asinarali gwatebete nga gokoreta euma ochake ko harvest gose tugura ku mugondo andake ngiye kogera utara biye binte byonse biri kwara biri wakore ochake kuburuka kugochichora kogenda neri bolirigia esengencho kero kwachira biri tokorora se chinchu gwechichire erindo nyari gwaka wono geko babuya kero gwaka kerenchugu kwa Rusia chinchugu chiria gobono kero gwaka onye numutoyo yo numanyete nga kwa China shit chingana inge biasi kero we biasi gobono to kwa ndora binga ne biasi byonsi okorabi neye nabere go ne biasi tuli korabi okorusi kereke mekemo bokogenda ende kero gwa virusiri bone ko baraisiri yo gwaka ne kurende kwa manyanga ya ruse na aria se ya merete na ina bokoirora bona aria ororenga kweri gwakorereki wakore kero kwa rabiri ono to komanya gose ne nchuku yarenge gose ne ewidi yale ngororo ono chinchuku chinyinge chikutigara mugondo anda kena kyokoro manyenga chinchuku echi chabeire chikurusiwa mugondo ekegara ketukulire ntubune chingende chiro chiko chikuoma matu anda ke chinchuku echi nando chikoroka na matali machani buyaiga amataya ngomale amataya nabakuoma nabwato kuoma gete okororanga kweri echakorere kichabeire umachani origereri bunaga iga bono eyeiga teraba buyaigo kera bado litariro bado ndire machani kabisa bono karia chakire ko bamwango susana rena kuoma buna semeli nindoche susana tena likoroka nangalia amatanda ngire ko buna buyiro bura arake bono ga gwobo machani buri bwasoire gokora kwa igobone akoro kiringa chinchu kwe chakoreki chakire koba igobono kururugoroga origereri go chagaiga chinchu kwe chabere bona atigare take ocha matega iga irinde chikoreki chibe igobono togo change chiwiki ibere iga onyore na chira chichabeire bona ndake kero kunya gukora uburimi bubwechi nchugu kora tutebyango na kijinchu wechi kuru mugonda na kyugo chikora ochikibaka isikalia ochirende ochirosie ekere nto chiri chinchu chikokorero kora twerango bene inchebno mulemi chinchu wechiga twarusire ne uma na chiri chinde chabeire chire kurunse chiarure eto korigi nainde obegeta abantu bandi bakora ki bagochitora bono utigare ne dichibwata masabari ya isiko erindo nyare ko chibugoria lakini amataya bado tindi konyatuguta tindi konyatiga mugondo aya arama ya sana monase chiombe ni chimboli ni chingurwe ebwata a lot of proteins bono karona rusiri ga iga bono kende ngoge ko ndasara kuruga enko rusi mbugori chinchugo chiri chinde na mataya enko rusi nge chiombe chiri erinde chinyemente a lot of protein na chiricho iga ngona kyugo chimu kikuruga iga bono kwachipa abandi batorire na matabe kirukano tweresere bono na kichigu kurwa chike mwawo isiko kurusiko nbolende kyo chikorera osena kichigo tumeka kuruga iga bono ka chiarure mugondo na ngo chibeka chiguni na chibeka onye na senta nyari goiki na chibeke garime na chiki risiko karna chiki bono risiko tindi gochika cha gunime kera nchibwate tiberera di chiarukuru inse ono goika chia kwembeo ono konyoro begete tandarua inse engale kwa chumororo chia so akoma bono kubororo na agwo chianga matuko tebange wike makero mugasore buya in the morning kurumambi mpaka marogoba obegete chiko maso mugasori omonge mpaka kwa iguchi akoreki chomire bono no nayo gusinyuko bata gento kerikia isiko anda kukuomi kolingi gokonya
okwomio kuko konya nchigunda ime ikiara koko chitiga igo gosochi bekerani echikogunda igo onye gokwenda maybe onye ne chiro kwanyora chinjugu chigundete ime chinyinge igo moremio itakorete kitachibegete isiko chia chiome iga chitigete chikabutwara obunyubori chigasoa kugunda nabo chikogunda korusi mpaka korume igo easkieri yaye kerere yarure mugondo nengororere nakyo konyorera abantu abange nyoko kwenda echiro nye daraja konyora bakoni chinchugu chiyekire echinchiri chia rusigu mugondo ange kengima wono chiasibigu chama kobekuriko chiayi igo nabogo chiyeka chire ne bisanda nyene nabogo chiyeka chire ne bisanda nabogo chikaranga chire ne bisanda aho bado chire ne bisanda ngana bogo chikaranga ogo chikaranga yani ugo chikaranga muri bituma biri karangu biri togotakuna na bogo chikaranga ose diri kwatorire kabisa ndo chikarange still na bokorosie binte binge mpaka peanut butter kurwororo na binde koratebia ngo bono chinchugu echiga andake asensemo ya health wise ngichigo konya kera ngwa ntebe tingaye no mumanyi umanyita mangana yo ya marwaire go so oko umugwenia kora tebya ngo ngakia okonya ase chinjugu cyo konya so mubiro mwanya bantu chinjugu ya chikoro kunatsi ase gesongo ende nchibwate igende tokoroka high proteins high oil nchibwata maguta bona maguta ayu gara maya tabwati cholesterol kera chinjugu njiro kero kwasire chiasiru chiarosiri peanut butter otemurigere peanut butter yekorosiu nibwata amaguta amaguta ayu akoruaseke akoruase chinjugu ayu aramaya asomubere yeito ikatokoria amaguta yanda abwate cholesterol na kende igobono tokotige cholesterol echo twari ayamaya ine tangani bunendagira it is nutritious gokonyere kwa umonto kiwango kirigitakeire ase omubere igobono rika tokorora abana barire na kwashako togotaya kwashako marasmasi chinchugu nchirororo nye tokonyara kodi nyama chinchugu nchirororo naboko umwana o chinchugu chiamokonya gokonya chire enkoro chianya health igobono chinchugu nchibwate obokonyo bongase emebere yeito iga igotebe chinchugu nkati ebinto biri gokonya omubere omwanya bantu asoko beka chi nutrients chiganeri go samadini ali aganeri aso mubere oye kora tebya ngunga ase ayibuno gwakorera oborimi obwe chinchugu ase igikekega andake ya create job employment gochiasa abantu netabane side obarigete permanent iga at least ngokonyere omuntu kwali ko omuntu okora yani yakonyire kera ntotengo tebi guturinga kirege ntokora at least kebwente gokonyo yonde next aya konyire boigo chinchugu echiga choboremi chakonyira abantu esengencho tingo enda mugondo nchebweka nchisimeke nechinyingera ase nane nembwate igobono tingo enda nchebweka tingo nyara gukora kende igobono nandi tukolirie ryo gosimeka ryo kolema nane ritukorio kochigesa korumogondo gosoko buruga bado ninganiti abantu n'abantu abu goikamba akane kurwara oneka nabakanire nabarabuta pata omejimudu arari chinka chiabo andake chikiro irenga igose chikejire ngo kurusi aseka asike bunekero kuri mu bwe chinchugu aseka eseka nabonda rusiange chigoni kerole mete na kende marwaire tabona kende nyasaye kanjire onyoro ko gesange chiguni nebe meronge ibere chiri chitararusigu kwerende chitararusi websanda yote nege guchikochirusi na guchikono ne chiguni no 7 yose 10 andake ngana ki oratigere umuregerere uri skugari nagose umurimi uri zetu guchaka uburimi bw'ichinchugu andake ora imereriro bali South Mugrango gusora andake asomo changole urocenga asomo changole iko gucyasara nabongo simeka chinchugu chinchugu echiga asomo le mionde bwensi ore iskogaria gusonde bwensi
mbuya kero koraki kero okolema tari rasmo oleme chinyinge chiko gochanda nabo gotema ase negeti chaiga ogochitemorro ochakerorro manyangana ki tianda ra chakango nabo chiko koano naye kero chakogesa nyorenga lituke liriko chikogora kero mtotemnu motodro bone gore angitsringi 450 nabo konyacha ko iru motodro yomo oyura atumie Igoto tebe encouragement kyogutigira Olio oboete oboremi obwe chinchugu chitakeiri kwa imoremi onde bwensi kerne gasiere ngororo igo moremi onde bwensi gosumonto onde bwensi otaite gochaka oboremi obwe chinchugu na gotebiri naende nako imisirenga chinchugu ne gasiraisi turi gotumia boyo bonge turi gotumia ikurende bintu binge okuburuga nkabere ryoka nagochitiga gago nagochirusi mugondo ochiri igobono kero kwachire mugondo weke birengereria omaengana ki chinchugu echiga likatogochikoyi chinchugu ko Tanzania na orarosi mwao gagu noni chiao chokolitarie rasma obeke chiri ochikoni mbia mono sana sawa semi obugwato semiri nande twego kiri kumanya oboremi obwe chinchugu mbia mono sana asante karibu sana na togenderea so oboremi mbia mono sana omwacho morigeria koigure muno muremi itato tebiringa chinchugu negentekia anene mono gochia se ekero egoikiranga no mubero mwanya bantu koigure ngana chibuna bo chigokonya elinde lyo kubekera amadini anda somubere nabo gara bo chigokonya elinde limuna bana bakenko bakonya chire nale koigure ngana egokoro bolimi obwe chinchugu paka lito liae kende ngiyo geguchia sara lito naboko chiombe chiao ndi chiko chimenta mabere igogo korobo ni mogondo chomera chire chingo konya chire na chire chiko letera mabere bono gendera gutobwacha imeye mitandao yitu ya Facebook buna Ndizi TV News nabo gutobwacha asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo tumera SMS gwetera se namba iyo era se screen yao bono no tukoraga iga umuroberi tubweri tukolia lero oyo twabwate umulimito bweri tukolia ku South Mugrango astwali okwanera anene mono oboremi bwe chinchugu na anene mono astwanya kwa to wesemia mange na kwemanya mange igoro yoboremi oboiga wekenga kiende naende umuroberi Oboremi N'Obonda okoletwa gutambira nchi Mildred Mumanyi litukolia chuma 3 ensa emone nusu tigatumira ne wekenga kiende na litukwanire ayande amange bye bye. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchi ya Sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime